Раҫҫей Федерацийӗн туризм агентстви пӗтӗмлетӗвӗпе пирӗн Чӑваш Ен ял туризмне аталантарас енӗпе 3 ҫул каяллах чи лайӑх 10 регион йышне кӗнӗччӗ. Пирӗн тӑрӑхра тинӗс ҫук пулин те республика ҫыннисемпе унӑн хӑнисем кунсеренех анлӑ Атӑлпа киленме пултараҫҫӗ. Куславкка хулинех илер. Тӗлӗнмелле илемлӗ вырӑнта вырнаҫнӑ вӑл. Курмалли, кӑтартмалли кунта чылай. Анчах та халӑха нумай ҫул пристань ӗҫлеменни пӑшӑрхантарать. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та ку енӗпе лав хускалмалли пирки каланӑччӗ. Лару-тӑру еплерех пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тишкерчӗ. Куславкка тӑрӑхне Хусанта ҫуралса ӳснӗ паллӑ математик Николай Лобачевский чапа кӑларнӑ. Вӑл пурӑннӑ ҫурт паянхи кун та упранать. Хальхи вӑхӑтра унта музей ӗҫлет. Унсӑр пуҫне культура пуянлӑхӗ шутланакан Жаминин баронӑн ҫурчӗ, Атӑл хӗрринче ларакан Волчков купсасен ҫурчӗсем. Вӗсем пурте паянхи кун тӗлне хӑйсен пахалӑхне ҫухатман. Куславкка районӗнче чӑваш халӑх ҫыравҫи Петр Осипов «Ӗмӗр сакки сарлака» роман парнеленӗ Никифор Мранька, Марийӑпа Яков Ухсай ҫыравҫӑсем тата ытти паллӑ ҫынсем ҫуралса ӳснӗ. Ҫапла курмалли, кӑтартмалли ку вырӑнсенче чылай. Хӑй вӑхӑтӗнче Куславккара утмӑла яхӑн теплоход чарӑннӑ. Атӑл тӑрӑх ҫӳрекен туристсем хаваспах паллашнӑ кунти тӑрӑхсемпе. Пристань пур чухне суту-илӳ тӑвакансем те йышлӑн пулнӑ. Кунтан ял хуҫалӑх продукцине Хусана, Аҫтӑрхана, Мускава, Чулхулана, Питӗре илсе кайнӑ. Куславккасем кӑларнӑ тавара чикӗ леш енне те ӑсатнӑ. Ҫыран тепринче вырнаҫнӑ Мари Республикинчен те шыв трамвайӗсем хутланӑ. 2017-мӗш ҫулччен ҫапла пулнӑ. Виҫ ҫул каялла вара куславккасем пристансӑр тӑрса юлнӑ. Ҫакна хаксем пысӑккипе сӑлтавланӑ. Ҫулталӑкне ку пристане пӑхса тытса тӑма сахалтан та 3 миллион тенкӗ кирлӗ пулнӑ. Лару-тӑрӑва лайӑх енне улӑштарас тесен халӗ ҫӗнӗ причал хӳми кирлӗ. Ҫав ҫак причальнӑй стенкӑна строить тума пире пӗр ҫав 7 миллион проектной работӑсене кирлӗ. 30-40 миллион строительствона. Пирӗн мӗн ӗмӗртенех пирӗн Козловкӑра причальный, причальная стенка вӑл пулнӑ. Ҫавӑнпа халӑх ҫак причальная стенкӑна кӗтеҫ. Питӗ вӑйлӑ кӗтеҫ темелле пулать. Пирӗн потому что халӑхӗ тепӗр Волга енне те каҫса килнӗ, леш енчен пирӗн енне каҫса килнӗ. Туристсем те питӗ нумай ҫӳренӗ. 100 метр тӑршшӗ, 50 метр сарлакӑш причал хӳми кирек епле теплохода та Куславкка хулинче чарӑнма май парӗ. Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ кафе-столовӑйсемпе хӑна ҫурчӗсем те тупӑш илме пултарӗҫ. Ҫапла район экономики аталанӗ. Апла пулсан вырӑнта пурӑнакансен пурнӑҫ шайӗ те ҫӳллӗрех шая хӑпарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Юрий Марков.